Nyob zoo na, hnub no peb ua ib thaj neeb ntawm no. Ua thaj neeb no yus Lias thiab Kaus Loos thiab Charlie thiab Charlie tus poj niam los tib si na, kuv coj nej mus saib na. Tam sim no lawv tab tom noj mov, mus saib coj nej mus noj na, coj nej mus saib cov nrov nrov. Noj mov na, tam sim no peb tsis tib tas. Tus ntawm no yog yus Lias tus noob xaum no na. Kuv tsis tau nug tiam sis kuv hnov lawv hais ntawd xwb os. Noj mov ntsuag xyoob thiab nqaij os ncu nawb. Tus me nrad tsis noj mov noj xov tooj puas yog? Noj mov ntxuag xov tooj los? Niam ntxawm coj nej noj mov qhov chaw sov dhau thiab. Zaum sab pem no. Zaum pem no. Saib na, haus khob ua ib ntxaig saib yuav haus cas na. Niam Charlie thiab niam Kaus Loos nkawd haus na, nej sim saib na. Koj tsis saib ces koj yuav mag nplua los. Poj niam mas haus npias heev tiag tiag, txiv neej nyuam qhuav ib khub xwb mas poj niam haus ob khub ke na. Haus tsis nkag qhov ncauj, nws tias haus tsis nkag qhov ncauj no na. Koj yuav nqos khob kheej li los? Npaj no nyob ntuj thaiv haus kiag plaub lub kiag. Npaj no nyob ntuj thaiv haus plaub lub kiag. Npaj no nyob ntuj thaiv haus plaub lub kiag. Koj no cov no twb paub, koj tsis paub ib kav liam koj haus plaub lub kiag. Cia nws haus lub ntawd kom meej mas haus khob nplua. na, nws mag nplua na pab no. Tus niam tsa no pas tas tsis kam haus lub ntawd kiag, tsam no mas txhab tuaj nteg xwb na. Tsam no nws txhab tuaj nteg. Tsam no nws tsis kam mus tsev, pas tas mas nws sawv khiav nrhiav kev hauj lwm tas li na. Nws tsis muaj qhov ntshaw. Hmoob nyob nram Vias no tsis tau nab kob haus ces yeej tsis haus npias li na. Tsam no Kaus Loos yuav saib ko taw qaib ua ntej no na. Saib plig ces. Nej tsis nrhiav lub tog kom loj mus ntsis rau Kaus Loos zaum Kaus Loos nrog nej saib plig tsis tau, lub tog qis dhau. Nrhiav lub tog kom siab me ntsis rau los. Zaum lub ntawd ces Kaus Loos loj nrog nej saib plig na. Plig na. Luag yuav los li no na koj tsis mus sab tom no, luag zam twg, luag tom plawv kev, luag los tod los ces luag kuj zoo koj. Thov txim mas na, yog tiag tiag mas. Xab tais, zoo no yeej xab tais tias. Zoo li ne, kuv muaj tis tav ntau rau koj, tsis pom kuv thaij li na. Zoo li ces txiv ntxawm na, zoo li ces koj ua li kuv niag txiv ntxawm mus thaij nyuj muam nyuj li kas Npias xwb ces. Ces lawv muab cawv ces kom los tsis kam haus na, kom los txog dab tas zog. Kuv muab dej lawm, muab tau dej los kuv. Ces niag tsov tom tej lawv qab na. Tau siab tag os, npaj no peb lawv video no kuv los qhov na. Ib pooj npias ntawd nkaus li twb tsis tshua puv pes tsawg na, txog pem no tib nyuag pheej nrhiav dej tshuav thiab. Xum xum ho 10 phooj npias tsis xum ho ib khob cawv dawb ntawd no. Kuv tau txiv aub uas nyob ntawm qhov rooj, lawv tuaj txog mas yeej pom mas yuav ntsib txawm ntsib tsis tawm tuaj mas lawv cov me nyuam aub tuaj niag xwb pom twg nthoob mas xiam rau ub rau no mas mus niag me nyuam aub qhov kuv nkaus xwb. Txog ntawm nyob tsev los mas ib hmo no xwb kub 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 kub. Ntawd xwb ces yeej muab caum. Tab sis tag nrho ntawd nws ciam ntawm tod cov me nyuam aub tuaj xwb mas pom twg nthoob niag lawv pob tais rau. Yog li ntawd kuj txhais tau tias haus lawm. Ntxias seb kuv puas tso nws dim xwb. Haus lawm nws tsis dej lawm. Kuv los zaum qhov no ces twb yog kuv ntshai tsam kuv tus tub na, a lub nyaj nws dhau khob cawv no na. Yog li tau nyaj kiag na. Tsam lub khob ntawd. Txawm yog nej ntshai tsam nws lawv haus nej los tseeb haus tej no. Nej cov ntawd koj yog thawj cawv ntag los? Thawj cawv ntag los? Tos koj los nej ntshai. Tes thib peb os. Tes thib peb. Tab sis thawj cawv. Tes thib peb os. Thaij tsis lawv nqe lus no xwb lauj. Kuv yog tus thawj cawv. Nyob puag tom, muab los tom no. Ces cov thawj cawv qab qab xwb tsis yog thawj cawv os. Tej thib peb. Yeej thaiv haus kuv li qab kawg lawm. Tej niag kwv tij no haus mas cas tsis hnov qaug li. Thaum twg tau qaug ua cas kaj ntug ne. Tau pom twb nyob tom lub xab twb mas pw. Tsam no kuv pw haus cawv no tsis nco qab txog tau hnov twb pw tom txaj. Tau tsam ho khob cawv. Niag thawj yawg cawv thib ob thib peb laus li no puas hnov xwb. Tsam no saib plig tom qab na. Tsis muaj, tsis muaj, tsis muaj. Pom koj los plig tsis tau pom koj los saib koj tom qab. Phooj ywg Tub Vwj, phooj ywg Kos Loos, phooj ywg Ywj Xeeb Lauj, lawv sawv daws ua ke los saib peb tug qaib uas Ziab Lis ua neeb kho niam thiab tus tub no nyob hauv Ziab Lis tsev na no. Lwm hnub ntau peb muab lub rooj no nyob nyas sij hawm ntev ntev ces niam neeb sab thiab. Koj thaij koob puav duab xwb thiab os, txhob thaij video nkaus xwb. Tsam tus no. Txhiaj los txhiaj, txhais los txhais, cwg no ntag. Tus poj los tus laus? Cwg no ntag. Saib lub qe xwb mas. Yus saib yus, yus txiav yus txim. Tus laus. Yog lawm, yog lawm, yog lawm. Yog xiav xim tau ces tau xwb. Tsis nyuaj li na. Khaws txhiaj khaws txhais ua tsis nrov ziag. Nrov ziag. Noj li ntawm niam Yusia, li paub tag lawm. Tsis paub tag, kom sawv daws saib seb puas xav xav los mam piav. Muab ntej nim no ntu lub kaub tej ntawd xwb. Hais li ntag, kuv tsis paub vim cov kom kuv saib li muaj li no kuv saib li qhov no. Tsis yog hais tias thaum kuv muab los mam los, lawv twb pom los tias lawv tsis kho. Kuv saib li qhov no no ho. Los kuj yuav tsum qhia rau kuv hais tias ib nws los xwb na, koj xav cas no. Ob tug no tsam no nws paub tias nws txhaum li nws hais tias nws lam xwb. Wb tsis tau hais, thaum nyob hauv los wb yeej tsis pom li. Thaum kuv pom thiab kuv tsis pom cas koj tsis txhob hais lus twj ywm cia kuv ywg kuv. Qab hlo no mas nws mam ua li koj. Los neb kuj yuav tsum tias qhov ko mas tsis paub na, qhov ko mas lawv muab hau los xwb txhob hais ntawd me. Leej twg hais na? Neb hais ntag los. Koj hais los. Hais koj lawm. Zoo siab tshaj plaws na. Pom qhov yuav los lawm. Saib qhov no ces peb saib ncig lees no ces zoo na, kuv ntsia kiag tus no zoo na. No mas yeej zoo qhua kiag li thiab ntag. Dhau ntawm tus tswv hauv paus mas cov tau muab cai piav na. Piv xam li kuv tub muab cai piav kuv tus, muab cai piav tus, tus tswv thiaj tsis piav xwb, ib tsis txiav txiv. Dhau ntawm tus tswv lawm ces tus tswv lawv thov saib ntawd ces cov tod ces muab cai piav tau. Piav cas tau. Tus tswv nws mas txiav txim nws. Tus hluas nkauj tej ntawd xwb. Cov niag no yeej yog li yog hais.